Mak dan santriwati calon ukeue na lupa kelemahan sama kan? Sifat neumat langsung beutôi. Teungoh beungoh neubeudôh bak awai mak neucok jaroe lam keuleumbu. Tapi bèk peugah-peugah bak gob jeuet. Ha. Singoh beungoh neubeudôh bak awai mak neujak lam keuleumbu neucok jaroe neugusuk. Kadang-kadang linto tanyoe na watèe geuéh watèe malam geuseumutah. Ladôm watèe geuseumutah lhèe boh irama. Ladôm kadang-kadang putôh nanti dia. Meunyoe bak lagu taeusi geututoe adat muda. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Walhamdulillah. Wa la yuhmadu siwallah. Wa la ilaha illallah. Wa subhanallah. Wa la yanbaghi tasbiha illallah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa mawalah, wa ala alihi wa ashabihi dzawil huda wal karamah. Amma ba'd. Faqala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hadits, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Wa qala Sayyidina Ali, "Man 'azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju dunya illa bil iman." Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman thayyiban mubarakan fihi ya rabbal alamin. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Para hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Phon that-that, ubé-bé na pujoe banmandum geutanyoe puwoe dan geutanyoe peusampoe keupada sidroe Po teu Allah Azza wa Jalla. Allah mak nyang tan jaroe, Allah abu nyang tan gaki, Allah nyang tan bibi, Allah pula nyang tan mata. Allah meurupakan zat nyang wajéb wujud, nyang hana jeuet jicukéh dan hana jeuet jiraba-raba lé tangan manusia. Allah lah yang telah menciptakan dan memberikan segala-gala, mulai daripada ujong ôk sampai troh keu ujong gaki lé Tuhan neubri hantom sunyi sabe-sabe mak meutuwah geutanyoe rasa. Tiep saát, tiep kutika, rahmat dan nikmat Tuhan sabe-sabe neupeutreun hantom pernah cre-cre sabe-sabe dilée keu geutanyoe dumna. Di antara sekian banyaknya nikmat Allah, dan nikmat yang sangat agung, bahkan meunyoe luar biasa yang patut geutanyoe syukuri adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Karena Islam is the last religion of Allah. Islam adalah agama yang terakhir yang diturun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita-kita semua. Oleh karena demikian, mak ayah sekalian yang Allah muliakan, syukurlah nikmat dan rahmat yang ka lheueh geubri lé Allah keu geutanyoe bersama. Kiban cara teungku kamoe syukur, neubi mata hai mak meutuwah beuneutem jak beuet, neubi paleuet abu meuneutem meudoa, neubi até mak beuneuingat keu Allah, neubi babah cupo i luwa pageue, bèk teuga that lam gampông meuseurapa. Neubi jaroe beutatem meuseudeukah, neubi gaki beutatem langkah bak dakwah bak dayah nyang lagèe nyoe rupa. Mudah-mudahan masyarakat gampông nyoe, khususnya santriwan santriwati, ureueng nyang tem syukur nikmat Allah. I luwa pageue aman. Kemudian rahmat dan sejahtera sama-sama geutanyoe atô. Kemudian geutanyoe mempersembahkan kepada penghulu alam, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi yang patut kita contohi. Beliau adalah seorang rasul yang wajar kita teladani. Beliau merupakan raja jin, raja insan, raja alam bansigom donya. Neupeugöt langét lé Allah, neupeugöt bumoe lé Allah. Nyoe banmandum gara-gara Muhammad nyang geutanyoe peuringat nibak malam nyang berbahagia nyoe. Apa kata Allah dalam hadis kudusi? "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lamma khalaqtul aflak." Kalau bukan karena engkau, hai Muhammad, hana lôn ciptakan langét ngon bumoe, hana lôn peugöt laôt ngon darat, hana lôn ciptakan lat batat, kayèe batèe, leumo kaméng, manoe asèe, gajah guda, ini itu, apa lahu, apa lamba, apa gentèe. Lalat bidin gutèe, uroe malam, inong agam, putéh itam, teungku purèe. Allah peugöt banmandum gara-gara Muhammad nyang mulia. Ya Allah, Teungku Sunardi Syafi'i dari Pidie malam nyoe sebagai tamu yang paling istimewa geuundang lé Abi. Dengan berkat lisan lôn, ya Allah, dengan berkat babah lôn, ya Allah, neubi kepada masyarakat gampông nyoe, khususnya santri di sinoe, ya Allah. Watèe kamoe neubangkét di sinoe, beuleupah, ya Allah, kamoe bak ulèe titi. Beusajan Nabi nyang that mulia, beuseumpat, ya Allah, kamoe jép meuhayati beusajan Nabi Sayyidil Mustafa. Bire amin. Nabi seumayang. Kemudian, rahmat dan sejahtera sama-sama kita sampaikan kepada para al-sahabat beliau, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin atawa ulama yang mutaakhirin, ulama-ulama salaf, ulama-ulama khalaf, ulama-ulama yang mu'tabirin, ulama-ulama aswaja ahli sunnah wal jamaah nyang tinggai sidroe sapat di atas permukaan bumoe nyoe. Ho mak dan ayah gampông nyoe, marilah uroe nyoe nyang ka reuloh tapeugöt, nyang ka göt tajaga. Meunyoe rakyat Aceh ukeue peureulèe beugöt, marilah taseutôt para alim ulama. Bèk hina-hina ulama, bèk caci-caci maki ulama. Boh yum gurèe nyang na lam gampông, boh yum teungku nyang na lam desa, boh yum gurèe Abi nyang na di dayah. Karena neupeugah mak meutuwah nyang Allah muliakan, harga gurèe han sama lagèe yum tempe, harga padi han sama lagèe yum saka. Neupeubeuet aneuk geutanyoe lé gurèe cukup brat ikhlas hati, na tapi na cit siapa jahé lam gampông Abi tem seurapa. Bèk bangka hayeue tanyoe ka hebat, gurèe di teumpat hana lé taniet na. Le that santriwan santriwati beutimang keu gurèe seumeubeuet mahalli, tapi lupa diri kepada gurèe nyang pernah seumeubeuet aleba. Beutôi? Nyang seumeubeuet nyang keunyoe ureueng jih. Mudah-mudahan santri di sinoe, ureueng nyang sayang masyarakat gampông nyoe, ureueng nyang cinta kepada alim ulama. Bahkan apabila tadeungoe ulama, khususnya di Aceh neuwoe bak Allah, hana meurasa gundah, hana meurasa geulisah, óh tadeungoe khabar duka cita, ulama ka neuwoe bak Allah, Allah yarham Abu Seulimeum gurèe ulôn tuan di Ruhul Fatah Aceh Besar ka neuwoe bak Allah. Abu Paloh Gadeng ka neuwoe bak Allah, Abu Bukhari Peureulak ka neuwoe bak Allah, Abu Tanoh Mirah juga ka neuwoe bak Allah, Abu Tanoh Abée juga ka neuwoe bak Allah. Tapi rakyat Aceh, lam hati rakyat Aceh hana merasa gundah, hana merasa gelisah, hana merasa kehilangan. Nyoe neuancam lé Nabi melalui hadisnya. Apa kata Nabi? "Man lam yahzan li mautil alim, fahuwa munafikun, munafikun, munafikun." Qalaha thalatha marratin, kata Nabi. Apabila umat lôn khususnya nyang na di Aceh, apabila dideungoe ulama ka neuwoe bak Allah, hana merasa gundah, hana merasa gelisah, hana merasa kehilangan, hana merasa cahya sudah hilang, makanya umat lôn nyan merupakan munafék, munafék, munafék. Lhée goe neukheun lé Nabi. Mudah-mudahan tanyoe nyang mantong udeb, ureuëng nyang sayang dan nyang cinta kepada alim ulama. Amin ya rabbal alamin. Takzim yang mulia dan yang terhormat, terutama sekali kepada Rais Am kita bersama, yaitu Abi geutanyoe sebagai pucuk pimpinan dayah Sirajul Muna, Sirajul Huda. Tameudoa bak Allah, Abi beserta Umi keluarga di teumpat beugeulindong lé Allah, beupanyang umu, beubeureukat umu, beumudah rezeki, beujiôh daripada segala peunyakét neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Semoga Abi beuseuhat, beubahagia, beu-ék neudidik tanyoe dunia, mudah-mudahan beumeurumpok singoh sampai u akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh Dewan Guru Dayah Sirajul Huda, baik ustaz ataupun ustazah yang mengabdi di dayah yang mulia nyoe. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada gurée geutanyoe bersama, yaitu Walid Simpang Dama, Teungku Yusri Paseh. Yang pertama, beliau sebagai sahabat karabat ulôn tuan, karena kamoe sama-sama dai nyang na di Aceh di saat nyoe. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada santriwan dan santriwati, ilikot santrimi. Ka lheueh lôn kawin anu santrimi. Iluwa pageue santri Indomie. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Mukim gampông nyoe, Bapak Geuchik, Bapak Sedeh, tuha beuet, tuha lapan, tuha adat, tuha-tuha bandum saudara. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Imum Gampông, Teungku Imum Dusun, dan Teungku Imum Desa. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada pemuda dan kepada pemudi gampông nyoe. Luar biasa aneuk muda gampông nyoe. Walaupun gobnyan hana geujak beuet, walaupun gobnyan hana geuikot pengajian, tetap gobnyan luar biasa geutem bantu acara nyang lagée nyoe rupa. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada operator sound, luar biasa sound neubi lé Allah. Nyan Teungku sound ka jeuet lagée nyan. Ladôm teungoh taceuramah daerah lôn tuan kon daerah nyoe, teungoh taceuramah cok jaroe cungke nyoe, cungke jih, pukiek nyoe, pukiek jih, endung nyoe, ha. Tapi sound malam nyoe ka jeuet lagée nyoe, dukung tuah bék lé neucungke nyoe, neucungke jih. Alhamdulillah, luar biasa. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Protokol yang telah neuprotokoli nama ulôn tuan. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh panitia dakwah. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh pengunjung dakwah di mana pun Anda berada, timur, barat, selatan, sampai ke utara. Alhamdulillah, nibak malam nyoe mak meutuwah ka hadir dan ka troh neuteuka. Sigohlom jiôh bak ulôn tuan beurangkat, sigohlom cepat-cepat nibak malam nyoe bak ulôn tuan bicara. Terlebih dilée mak meutuwah, santriwan santriwati, ulôn tuan perkenalkan diri ilée beuh, nak mangat neupeugah haba. Bék hék neudeungoe 2 jeuem, 3 jeuem dakwah idéh lé gob padahai awak peugah haba hana ukeue nyoe ureuëng nyoe. Geupakée bajée putéh lagée arwah. Maka ulôn tuan perkenalkan diri lé beuh. Nama ulôn tuan Teungku Sunardi Syafi'i. Tinggai di Kabupaten Pidie, Kecamatan Muara Tiga, Laweueng. Lôn alumni nyang pertama bak Ayah Teungku, Ayah Ismail, ureuëng malem di Pidie Naziat, mungkin Abi geuturi. Lheueh tsunami lôn tamong dayah 2000, thon 2000, dalam konflik Aceh. Lheueh tsunami 2004, lôn tuan beurangkat keudeh u Aceh Besar, Seulimeum, bak Ruhul Fata, bak Allahyarham Abon Seulimeum. 2014 lôn peudong balée inoe bak gampông. Lôn tuan lahé di Laweueng mak paih sampéng Buha Tujoh. Na tom neujak Buha Tujoh? Abi geupeugah, "Insya Allah, neutreun hawa antum buya kaluk Buha Tujoh." Silakan Abi na kamoe di. Na neupat Buha Tujoh? Na tom deungoe Buha Tujoh? Tujoh na tom deungoe? Langét padum? Bumoe? Aulia? Burung? Pancuri gampông nyoe? Ah, dalam polisi pancuri. Iya Allah peuteun uda u donya nyoe peuet boh iya. Tujoh boh. Ya, mangat abang ureueng dayah salah Nabi tu. Tujoh boh Allah peuteun iya. Di langèt peuet boh. Pane tujoh langèt bah. Di langèt lhèe boh, pane tujoh boh langèt. Di langèt lhèe boh iya Allah peuteun. Di bumoe peuet boh? Peuet. Di langèt lhèe, di bumoe peuet, peuet tambah lhèe tujoh. Di langèt nyang peutama peue ié, ié kupi, meubuet. Pane ié kupi di langèt lhèe. Sama muka kupi ada di langèt. Nyang peutama di langèt geupeugah lé Allah, ié salju, beutôi? Hana rhot daerah Leuseukon, daerah Laweueng ka rhot, ka rhot. Nyang keudua, Allah peuteun ié dari langèt, ié ujeuen. Malam nyoe alhamdulillah neubri lé Allah hana ujeuen. Lôn tuan jak dakwah 37 malam lam keuadaan ujeuen. 30 keuadaan na payong, ha, payong sidroe dikit hana rhot. Beutôi na payong. Nyang keudua, Allah peuteun ié ujeuen. Neupeugah lé ulama, ié ujeuen nyang neupeuteun lé Allah dari langèt keu bumoe, jeuet keu ubat trang até, deungoe. Jeuet keu ubat trang até. Kadang-kadang geutanyoe santriwan, santriwati, bangai, kolot, ortodo, teungingi lam glah. Nyan teungoh neubeuet rhot ié ujeuen, neucok babah, neuhah u luwa, neuhah babah. Insya Allah, meunyoe han carông, bangai lom. Nyang keulhèe, Allah peuteun ié dari langèt, ié embun. Neupeugah lé ulama, ié embun nyang Allah peuteun jeuet keu ubat laphô, jeuet keu ubat layèe, jeuet keu ubat rapoh tuleueng. Nyan lhèe boh ié. Di bumoe Allah sôk ié peuet boh, contoh. Teubuka ié pula. Ié laôt, ié mon, ié mata ié, ié krông, na peuleueh ié krông. Ai peuleueh biraya beurasa. Kayak dia ada di jalan. Tujoh boh ié nyoe nyang paleng gèt taseumanoe manyèt ngon ié peue? Mampu? Soe peugah ié pula. Tujoh boh ié nyoe nyang paleng gèt taseumanoe manyèt nyang babi, ngon ié laôt. Beutôi? Pakon kok masin hana meubruek pakon? Pakon kok masin hana meubruek? Karena jih keudroe ié laôt keunoe sira. Nyang keujeuet meunyoe na meulinggai-meulinggai manyèt daerah nyoe saboh, peugah babi, peuék lam laptop, yak mé kuala hospital. Teuma ngon ié laôt. Bukai lé, ié plén lôn peugah, ié juga tujoh boh teumasuk buha nyang ngai laôt buha tujoh. Bukai lé, nyan keuh nyan profil lôn tuan nyang meutuah. Meutuah mak meutuah, santriwan santriwati yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nibak malam nyoe hadir keunoe geutanyoe hana peue laén, Teungku. Hadir keunoe karena rasa cinta dan sayang keu Nabi. Sahabat-sahabat awai geucinta keu Nabi, wajar geuturi Nabi. Tapi uroe nyoe tanyoe hana tom pernah meurumpok ngon Nabi, hantom pernah takalon Nabi, meusu hantom takalon. Tapi tetap cinta dan sayang keu Nabi. Ya, ikheun lé awak nyoe, lé awak nyoe, tak kenal makanya tak sayang, itu bagi yang bernabi. Tapi walaupun Nabi hana takenal, tetap tasayang dan tacinta, beutôi? Cuma beda sagai ureueng awai cinta keu Nabi ngon ureueng thon 2021 dan 22. Ureueng awai cinta keu Nabi mak pernah neujieb minyeuk Nabi. Rupanya Nabi setiap malam neutôb minyeuk lam saboh wadah. Wadah saboh keulupuk kurma nyang neupeugöt neukencing Nabi. Lheueh neukencing, neucok minyeuk Nabi, neuculok yub teumpat tidur. Bak saboh malam Nabi neuteubiet, rupanya hana lé minyeuk Nabi. Geuhôi sahabat, "Wahai sahabat lôn, sacu minyeuk lôn." Nyan neukalon mak, ureueng cok minyeuk. Apa hana lagèe ureueng cok minyeuk? Nyan, rupanya lam kawan na sidroe umat, na sidroe hamba Allah nan gobnyan Barrah. "Ya Rasulullah, lôn nama lôn Barrah." Ha, pakon? Nyang cok minyeuk droe beuklam lôn. Oh, droe geucok minyeuk lôn. Pakon geucok? Ulôn sayang dan cinta keu droe, ya Rasulullah. Sahabat-sahabat diuem tuboh droe, dipeuluk droe, dicium droe tiep saat sajan droe. Sementara lôn mantong pernah kucium droe, kuuem droe, kupeuluk droe, ya Rasulullah. Ukeue cinta lôn keu droe, ya Rasulullah, beuklam kucok minyeuk kujieb, mandum minyeuk kujieb. Nah, neukalon ureueng awai cinta keu Nabi, mak, ya ikot, mak, nak kau neujép minyeuk lakoe. Ah, jép baju ureueng ninggai nyoe. Neukheun lé Nabi, "Barrah, keunoe Barrah, sini Barrah." Neuuem lé Nabi, neukheun lé Rasulullah, "Barrah, tuboh gata dari ujong ôk sampai keu ujong gaki Barrah hareuem dipajoh lé apui nuraka." Tuboh gata nyang mulia tajieb miet lôn akan tamong dalam syeuruga. Teungku, aci baca lam kitab Bajuri dalam nyang asal lôn peugah. Ié Nabi suci. Teungku, ié apa Nabi? Abu Lahab, brat Nabi. Nyan kalon. Ureueng awai cinta keu Nabi, sayang keu Nabi, rindu keu Nabi, trok bak ié Nabi geucéh. Uroe nyoe tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad, toh rasa cinta keu Nabi. Bèk ujeuen han tatem deungoe dakwah. Bèk ujeuen han tatem teubiet deungoe dakwah. Péng BLT lam geulanteue gacoe. Beutôi. Beutôi. Nyang sok beutôi nyan nyang hana BLT. Ya, nyang kalon nyan cinta keu Nabi. Makanya mak meutuah yang Allah muliakan, luar biasa geutanyoe ureueng sayang dan cinta kepada nyang paleng mulia lam donya nyoe soe? Nabi. Nyang paleng awai tukang peurayeuk Muhammad, Allah. Beutôi? Beutôi. Allah neuseumayang bak geutanyoe. Jaweueb, Allah na seumayang. Baik, nyoe nanti dia malu, kan? Ha, iya makanya, bak ureueng nyoe. Berarti, biasa carong, ya. Allah geuseumayang bak awak droe santriwati, Allah na geuseumayang. Inilah mereka-mereka itu. Bukan hana jaweueb. Hana jaweueb, ya, hana. Oh, iya, bukan urusan mak, ya. Oh, berikut, mak. Mak, Allah geuseumayang bak geutanyoe. Allah na seumayang. Hana jaweueb, apa kamu nyoe? Ya, kan jai tak lagi, hana jaweueb. Tiga, tiga. Allah neuseumayang bak tanyoe. Allah na seumayang, jaweueb. Hana, kalau boh. Allah neupuasa bak tanyoe, Allah neupuasa. Hana. Allah neupeujeuet bak tanyoe watèe meuseumeukoh. Allah na neupeujeuet. Hana. Allah neuék haji bak tanyoe. Allah na neuék haji. Hana. Allah neumeuaneuk bak tanyoe. Allah na neumeuaneuk. Oh, hana. Nyang keulhèe jaweueb jujur. Allah neumeuseulaweuet keu Nabi bak tanyoe. Allah na meuseulaweuet. Ya, nyan kalon kiban hebat Muhammad. Allah neuseumayang bak tanyoe, Allah na neuseumayang. Allah neupuasa bak tanyoe, Allah na neupuasa. Allah neupeujeuet bak tanyoe, Allah sendiri hana neupeujeuet. Tetapi dikala Allah neupeurintah bak hamba-Nya, neuucapkan seulaweuet keu Nabi, nyang paleng awai meuseulaweuet adalah Allah. Na referensi teungku, na dali teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguh Allah neupeumulia Muhammad, neupeurayeuk Muhammad, neupeuhebat Muhammad, neuucapkan seulaweuet lé Allah kepada Muhammad. Lé Allah soe? Wa malaikah, baru malaikat. Lé malaikat soe? Baru santriwan santriwati Sirajul Huda. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lé Bapak Muhammad. Kapan jipeugah peureulèe-peureulèe arah gata uroe nyoe hanjeuet meuseulaweuet keu Nabi di Arab, mak. Leupah Arab. Lewat meuseujid Buyunan. Hai Arab gampông lôn tuan. Di Arab, bak thôn 2014, sidroe Bilal di Masjidil Haram. Lheueh geuazan, geucok mic geumeuseulaweuet. Geumeuseulaweuet, mak. Watèe lheueh geumeuseulaweuet, idrop lé awak Wahabi. Ikaleueng ulèe bak batèe. Geuceurita lé Allahyarham Abon kamoe seulimong watèe di Arab. Ikaleueng takue, icok parang. Icok. Putôh takue. Ipeugah hareuem meuseulaweuet keu Nabi. Hareuem khanduri mulod. Hantoh doa keu ureueng maté. Macam. Keunoe na troh. Keunoe na troh kah? Alhamdulillah. Nyoe dayah Benteng paleng rayeuk untuk ukeue daripada abéh dakwah. Makanya mak meutuah nyang Allah muliakan. Awaknyan hanjeuet mulod keu Nabi, hantoh doa keu ureueng maté. Makanya meunyoe na ureueng gampông nyoe ataupun na ajak-ajak sigoe dayah nyoe, hana peue nyang meudakwah di ayat maknanya. Bantu keunoe geuwoe di Arab, biasa di Timur Tengah kan. Hei, ustaz sini dulu. Ada apa? Meudroe hana doa keu maté. Ha, hantos, hantos, hantos ka. Hantos. Hantos doa keu maté. Nyang meudali, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh." Apabila meuninggai aneuk Adam, apabila meuninggai sidroe ureueng, inqata'a amaluh, putôh amal. Amal sipo? Amaluhu nyan hôi dhamir. Amal nyang sipo? Amal si manyét, kon amal si udép. Nyan jak mé dalil lé awak nyan. Maka tembak ustaz nyan. Hana payah meuhadis tayong. Ustaz sini dulu. Ada apa? Meureudoh han droe aku mati. Ha, han droe, han droe, han droe. Kheun mak ayah lôn. Ustaz mantong ya. Ayah lôn meuninggai tsunami. Mak, mak lôn meuninggai watèe lahé lôn. Jadi ustaz yah hana lé, mak hana lé, han. Jadi han droe aku mati, han. Meudoa ju, ju, ju. Keu nyan doa, doa ju. Ya Allah. Neubi keu ya Allah, ya ustaz nyoe lam kubu mak ustaz nyoe, ya Allah. Neupoh, ya Allah, beutôi-beutôi lidah ulôn. Ya Allah. Neubi keu mak ustaz nyoe, ya ustaz nyoe, neutinggom-tinggom, beupatah pada jeuladah Allah. Ya Allah. Neubi keu ya Allah, ubena aseue nuraka neuplè lam kubu ya ustaz nyoe, mak ustaz nyoe, ya Allah. Ya Allah. Neutinggom-tinggom, ya Allah, ya ustaz nyoe. Ada baik ke ustaz? Bèk lé, bèk lé, bèk lé. Hai, kamu ka han troh. Nyoe ka troh, ka troh, ka troh, ka troh, ka troh. Oh, troh, hai, keumaya jih ka troh juga. Iban cara han troh doa keunoe maté. Taseumayang nai padum rakaat, eh? Padum rakaat seumayang nai, padum rakaat? Mampu. Pane rakaat tu, makanya. Seumayang nai, padum rakaat? Buet. Allahu Akbar, dan dulu baca. Baca. Oh, Allah mana ni? Takbir yang phôn tu baca. Fatihah. Allahu Akbar. Fatihah nah. Oh, alhamdulillah dulu Fatihah. Yang kedua Allahu Akbar tu baca. Nah, lalu ke Nabi, mulia alam Nabi, min Nabi bak mayit. Yang kedua Allahu Akbar tu baca. Allahummaghfir lahu. Allahummaghfir lahu. Nyan nyang nilai ureueng agam. Nyang ureueng inong? Alhamdulillah. Meunyoe meuninggai lagèe meuninggai artis bak jalan tol, soe nan ureueng nyan? Nyang biasa di negeri, soe nan? Syarayah dia. Kapai, mahana jih nyan hana meusyeuruga. Soe nan Nisa, soe nan jih? Harus balik bak mak dia ureueng tu. Ya, meunyoe meuninggai ureueng agam, Allahummaghfir lahu, meuninggai ureueng inong, maghfir laha, meunyoe meuninggai mandua. Pane na teuma sapeue lah. Allahu Akbar, Allahummaghfir lahu, ha. Warhamhu, ha. Wa'afihi, ha. Wal muruah. Meunyoe meuninggai dua droe pakai damir. Nyang ka hafai balek. Uma, wa, hum. Iya, huma, belum. Anta, antuma, antum. Anti, antuma, tamtum. Ka, meunyoe meuninggai meuncong, ya, meuncong ada masalah. Mampir, Mas. Berikut ada ramas-ramas. Udah. Meuninggai ureueng agam, Allahummaghfir lahu. Meuninggai ureueng inong, Allahummaghfir laha. Meuninggai meuncong. Udah. Allahummaghfir laha lah. Allahu Akbar. Maghfir laha. Warhamha. Wa'afiha wa'fu anha. Itu boleh meuncong kèe kon kuah tu, hai. Meunyoe meuninggai meuncong, Allahummaghfir lahu jih. Nama ni? Cuma jih kok meuncong-meuncong roh nyoe daploh hari nyan binoe. Hai, lu peugah mi, peugah, peugah, peugah dah pikiran kamu. Nyang peureulèe lôn tuan peugah, seumayang manyét doa beudôh. Allahummaghfir lahu warhamhu. Ya Allah, neupeuamphon desya si manyét. Warhamhu, neubri kasih sayang si manyét. Allahumma la tahrimna ajrahu. Ya Allah, bèk neupeupadok pahala si manyét. Allahummaj'al qabrahu, ya Allah, neujadikan kuburan si manyét saboh keubon-keubon syeuruga, bèk neujadikan kuburan si manyét saboh lubang-lubang apui nuraka. Nyan doa bukan? Makanya awak nyang rajin meudoa beu maté, watèe seumayang manyét, dong-dong, Allahu Akbar, kalau manyét kalau. Ganteng dah walaupun mati ke. Nah, bukan ini mulia dada Nabi Muhammad. Luar biasa mulia Nabi, Teungku. Teungku, malam yang paling mulia apa malam? Malam lahé Nabi. Dalam kitab Jauhar Mauhub karangan Syekh Abdurrahman Al-Kantani, salah Nabi nyang peugah. Nyang malam nyoe Abi persis lagèe tapéh gitar ikeue Rhoma Irama. Ikeue Rhoma tapéh gitar. Rhoma jawab kira awak mat gitar lagèe tameukat ubat bak apotek. Teuma hana masalah, ubat nyang na di sukon beda ubat laweueng. Bukan lé. Ya, dalam kitab Jauhar Mauhub karangan Syekh Abdul Rahman Al-Kandani, mak, lôn tuan baca, watèe lôn sebut majlis taklim. Allah peugöt dalam sithon 360 malam. Ya, dalam sithon, ya, taboh dalam sibuleuen 30 malam. Rupanya di sinan neupeugah na limong malam nyang paling agung, nyang paling that mulia. Limong malam sinan. Aja limong malam. Yang pertama, yang paling mulia adalah malam Lailatul Qadar, saboh. Yang kedua, malam yang paling mulia adalah malam Isra wal Mi'raj. Dua. Yang keulhèe, malam yang paling mulia adalah malam Arafah. Lhèe. Yang keupeuet, malam yang paling mulia adalah malam Jumat. Peuet. Yang keulimong, malam yang paling mulia adalah malam Nisfu Sya'ban. Limong. Yang pertama, malam yang paling mulia adalah malam Lailatul Qadar. Pajan teungku malam Lailatul Qadar? Allah peulahé malam nyang khusus lam buleuen Ramadhan. Hana Lailatul Qadar lam buleuen uroe raya. Hana malam Lailatul Qadar lam buleuen Maulud. Hana malam Lailatul Qadar dalam buleuen Sya'ban, dalam buleuen Rajab, khusus lam buleuen Ramadhan. Yang kedua, malam yang paling mulia adalah malam Isra wal Mi'raj. Apanya arti Isra Mi'raj? Inti jih, geujak cok seumayang siuroe seumalam limong boh watèe. Maka rugoe tapeugöt dakwah, rugoe taikat payong meunyoe tanyoe hana taseumayang di donya. Beutôi? Nyang keujeuet watèe maté tanyoe, pakon manyét, pakon jeunazah meuikat limong boh ikat, beutôi mak? Bak gaki saboh, bak tu'oh saboh, bak keuieng saboh, bak dada saboh, bak ulèe saboh, limong boh ikat pakon. Nyoe na terjadi kontroversi ulama satu sama lainnya. Beda pendapat. Nyang tu, dewan guru beda pakai debat dulu, beda pendapat. Beda pendapat lam gampông tu hal biasa tu, beda karu-karu. Nyang karu lam gampông kon beda pendapat, beda pendapatan. Betul? Cara tamong péng beda, sinan tu karu. Buat nyan di kele, nyan sinan karu, beda pendapatan. Yang penting saling menghormati walaupun beda pendapat. Lagi pakai cadar, beda pendapat. Betul? Yang pakai cadar, bèk hina yang hana pakai cadar. Yang hana pakai cadar, bèk hina yang pakai cadar. Betul? Bèk teuk peuhai pakai teuma cadar. Igoe boneng. Bèklah lagèe nyan. Yang pakai cadar mazhab Syafi'i. Yang hana pakai cadar mazhab Hanafi. Yang pakai masker mazhab Jokowi. Hai deungoe lé, maksudnya selama Bapak Jokowi duek presiden terjadi corona, tapakailah masker, bah tadeungoe nyang beutôi kan? Walaupun hana keunong corona, setidaknya hana keunong debu watèe dayah Honda. Adapun na rakan-rakan tanyoe watèe peugah haba keunan ladôm hana ipo babah. Ladôm ada babah. Keulingon, bèk meunan seumiram, bèk meunan seumiram. Nyang galon, bukai lé. Nyang keujeuet pakon watèe meuninggai tanyoe jeunazah neuikat limong boh ikat, na dua boh pendapat ulama. Na nyang mengatakan kana seumayang siuroe seumalam limong boh watèe, na nyang mengatakan kana rukun Islam, kana rukun Islam na limong boh, maka penting that seumayang. Nah, kana neupeugah lé ulama, tanda jih seumayang siuroe seumalam limong boh watèe. Ikat bak ulèe sembahyang suboh, ikat bak dada sembahyang luhur, ikat bak keuieng sembahyang asa, ikat bak teuôt sembahyang maghrib, ikat bak gaki wahé akhi, itulah sembahyang Isya. Meunyoe hana sembahyang, tolong bèk neuikat. Hana sembahyang, bèk ikat. Na seumayang ayah. Nyoe lôn jok hadiah. Beuh? Ya, lôn setiap lôn jak ceuramah barangkapat tetap lôn bri hadiah. Beutôi-beutôi lôn jok hadiah. Nah, lôn buka pen. Nah, nah, ka. Jaweueb beujujur, beuh. Awak nyoe, beuh. Tunyok jaroe, beuh. Soe di antara awak nyoe yah nyang hana geuseumayang? Hana jeuet tunyok utang paliah lam rupiah rumoh. Mak, ho ka mak ikut. Ni pada dia mak, mak, mak dulu. Mak, na seumayang mak lakoe? Na seumayang lakoe mak? Nyang ikut. Istri nyang salehah neupeugah bèk rugoe malam Isra wal Mi'raj, istri nyang teupeugah suami watèe suboh. Cara peugah suami watèe suboh, sibangoh poh 5 suboh, tamong lam kameuleumbô lakoe, cok jaroe, cok lam kokah ilèe. Na leupie ya. Anan jak lam kameuleumbô lakoe, hei kata-kata romantis. SYG, sayang. Beudôh sayang jak seumayang suboh, bèk geutumbok lé malaikat hana kupiah singoh. Nyan bukan lakoe. Teungku, sayang ka lheueh kuhôi, cayang ka lheueh kuhôi, ayang ka lheueh kuhôi, musang-musang ka lheueh kuhôi. Aku teuh muda seumayang, kau buat aku seumayang. Mak, bèk neukheun sapeue, Mak, bèk neukheun lakoe bui. Cok musala, leueng di sampéng keuneuk lakoe. Seumayang laju, neuklik seumayang laju tu. Allahu Akbar. Nyoe lam seumayang laju tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nyang lakoe silap nunggu jeuet. Ada kaki di hang beudôh. Sapa dia kai? Hai, bèk neukheun sapeue, neulanjut ju. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu lakoe amin hai. Iya beungoh padahai amin lagèe meulasah lam rumoh ka. Bèk neukheun sapeue, Mak. Lheueh seumbahyang meudoa beliau. Geubeureukat. Ya Allah. Aku lakoe lôn lagèe nyoe, ya Allah. Jameun lôn meujanji lôn meukawen, wajan udép saban-saban, teunyata meunyoe udép saban-saban, ya Allah. Pakon lakoe lôn, ya Allah, lagèe nyoe neubi lakoe lôn bèk lagèe keubeue di beudoh. Kan geudoh, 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 insya Allah geudoh. Hai. Mak dan santriwati calon ukeue na teumpat keuleumahan sama agam. Sifat neumat langsong beutôi. Ada ngomong lain, bèk beutôi habéh geram tu. Hai, sifat neumat langsong beutôi. Lôn peugah mak. Tapi nyang rahsia apa? Teungoh beungoh neubeudôh bak awai mak neucok jaroe lam keulombok. Tapi bèk peugah-peugah bak gob jeuet. Singoh beungoh neubeudôh bak awai mak neujak lam keulombok neucok jaroe neugosok. Bèk peugah-peugah bak gob jeuet. Nyang nyoe han tapeugah han deungoe malam nyoe. Na contoh laén tapeugah. Ateueh nama buleuen haji, ateueh nama uroe raya haji, leumo keuleuet. Keubeue keuleuet dari glé geupo geusie ka meugang treuk. Pat seuiet leumo, pat keumat lé bawang leumo. Bak keudong, ya kan? Bak keudong, ya kan? Leupie leumo. Seuiet leumo. Nyang teujeuet mak limong bumoe neubeudôh bak awai neumat bak keudong lakoe nyoe ni lagèe beudôh leumo keuleuet. Nyang keuminah neumat. Nang nyoe, dan aéb lakoe hana peugah bak gob. Nyoe beureumpok jak beuet keunoe. Kadang-kadang lakoe nyoe lakèe meu'ah, na bela faham bak gob. Seulama na media sosial, na Facebook, na Twitter, na WhatsApp, aéb lakoe peugah bak media, ya Allah, ya Karim, bèk meuhareuem jih. Kadang-kadang lakoe tanyoe na keunong peunyakét supak, hareuem peugah bak gob. Mai ini dong lé dokto bah peugah, peue sakét lakoe, Bu? Hanjeuet peugah. Nyan hai gob kuat. Kadang-kadang linto tanyoe na watèe geuéh, watèe malam geuseumutah. Ladôm watèe geuseumutah, lhèe boh irama. Ladôm kadang-kadang putôh nanti di bawah. Nyan meunyoe na linto model lagèe nyan, mak, bèk keuneuk peue. Cok HP Android, rekam. Ho gumé teungku, peuduek keunan dada lini. Nyang peubat ragam lé mai, bèk meuaib uroe ragam laén. Ladôm watèe geuéh ureueng agam ladôm. Geuéh hana bak teungoh. Blah wie ayah, blah uneuen mama, teungoh malam. Nyan ayah. Aneuk lam teungeut jaga, diplueng aneuk lam kama nenek. Nenek, nenek, nenek. Keunan aneuk. Nenek, lam kama adek tamong bui. Geubeudôh nèk geualôh lam kama, geualôh bang geualôh, ya Allah, bui misé geualôh. Aku kaki nenek, ya Tuhan. Bukan lé. Makanya bèk peugah-peugah aib lakoe bak gob. Meunan cit ureueng agam, ureueng inong hormat ureueng agam, ureueng agam hormat ureueng inong. Meunan seumayang inti jih. Kamoe hormat. Kembali ke pokok masalah. Malam yang kedua, malam yang paling mulia, neupeugah lam kitab Johar Mahub, malam Isra wal Mi'raj. Malam yang kelhèe, malam yang paling mulia adalah malam Arafah. Tah teungku malam Arafah, malam ameugang haji. Neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, sibarangkasoe jitem puasa siuroe mantong bak uroe Arafah, Allah peuampon desya sithon nyang ka u likot dan sithon nyang u keue. Hadis nyan geutafsir lé para ulama. Makna desya sinan desya toh? Desya nyang menyangkut ngon Allah dan desya nyang ubit-ubit. Adapun desya nyang meunyangkot ngon manusia, koh-koh silaturahmi dan sesama muslim, nyoe hana geupeuamphon keucuali deungon cara lakée meu'ah. Nampak, Pak? Nyang keupeuet malam nyang paleng mulia adalah malam Jumat. Kiban mulia malam Jumat? Neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Man mata yaumal jum'ah aw lailataha, rufi'a anhu adzabul qabri," kata Nabi. Sibarang kasa umat lôn nyang maté malam Jumat ataupun maté uroe Jumat, maka akan Allah rafa, Allah angkat azab kubu dan fitnah kubu. Dalam kitab Kasyful Ghummah neupeugah, beda azab kubu dan fitnah kubu. Toh teungku fitnah kubu? Dikala tanyoe maté tawoe bak Allah, badan tanyoe dari ujong gok sampai troh keu ujong kaki ka kaku mak meutuah. Neucok jasad tanyoe, neumé lam kubu, neuculok lam liang lahat. Dikala masyarakat dikrak kaki, diayue langkah tanyoe dikeubah lam kuburan sidroe, bak watée nyan troh lah dua droe makhluk Allah, yaitu malaikat Mungkar dan Nakir. Neutanyong lé malaikat Mungkar Nakir, "Ma rabbuka?" Nyan adalah fitnah kubu. "Man nabiyuka?" Siapa nabimu? Itulah fitnah kubu. Neutanyong lom, "Ma imamuka?" Soe imam gata? Watée donya hantom pernah tabaca Al-Quran. Gadoh watée uroe bak keudè ié ngon koran. "Ma imamuka?" Toh imammu? Roh taseuôt Teungku Daud ngon Kubaka, prang lé su, nèk lé su. Makanya mak meutuah, apabila tanyoe maté malam Jumat, uroe Jumat, neuangkat fitnah kubu. Azab kubu toh? Azab kubu adalah digrôp lé kubu, diseumpit lé kubu. Neupeugah lam kitab mak, dikala tanyoe digrôp lé kubu, teulông rosok blah wie, isée blah uneun, teulông rosok blah uneun, isée blah wie. Contoh laén, neuh, na dong kakalon ureuëng geuyue tubée bak keudè. Tubée sigohlom geuculok lam meusén bulat peue lipéh? Ai teubiet luwa meusén? Meunan lipéh tanyoe lam jirat mak meutuah watée digrôp lé kubu. Contoh laén beuginoe, mak, neuwoe rumoh lheueh dakwah teuk neubuka pintoe beuluwah. Neucok jaroe neuculok lam rumoh pintoe, neutôb lakoe desya. Na sakét? Leubeh sakét nyan lom mak keunong azab kubu. Neupeugah lé Nabi, "Man mata yaumal jum'ah aw lailataha." Apabila umat lôn nyang maté malam Jumat ataupun uroe Jumat, akan Allah rafa azab kubu dan fitnah kubu. Dalam kitab nyang laén neupeugah mak, santriwan santriwati, nyang geukheun deungon malam uroe Jumat, nyang geukheun deungon malam Jumat, uroe hamèh mata uroe idôp, nyan ka itamong malam Jumat. Abéh malam Jumat, uroe Jumat mata uroe teubiet, basa laén meunan mantong. Uroe hamèh mata uroe ka ilôp sekitar poh 7 di azan Maghrib, poh 7 ka itamong malam Jumat. Poh 8, poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, poh 1, poh 2, poh 3, poh 4, poh 5, poh 6, poh 7 beungoh. Nyan ka abéh malam Jumat. Watée ka abéh malam Jumat, ho itamong teungku? Itamong lah lam uroe Jumat. Neuh, meunyoe tho awai uroe malam. Awai uroe. Banyak aneuk buah nyang laén. Soe awai boh manok ngon manok? Hah? Awai manok. Hana teuingat manok pacéh. Bak boh ma? Ah, sama dengan soe awai boh manok ngon manok. Awai boh manok, hana teuingat pat beureutoh manok. Makanya soe awai uroe malam. Awai malam. Awai ma? Takheun malam Rabu, uroe Rabu gohlom troh. Takheun malam Jumat, gohlom troh uroe Jumat. Maka nyang geukheun deungon malam Jumat, uroe hamèh poh 7 sampai poh 7 beungoh uroe Jumat. Nyang geukheun uroe Jumat, poh 7 beungoh uroe Jumat sampai meunyelang malam Sabtu nyang kheun uroe Jumat. Beuginoe. Apabila tanyoe maté uroe hamèh, beupoh maté. Maté poh 8 beungoh, poh 10 uroe, poh 12 uroe, poh 1 uroe, poh 3 uroe, poh 4 uroe, poh 5 sore, poh 6 sore gohlom lhok mata uroe. Maté nibak uroe nyan, tapi hana geuseumiyueb, geuseumiyueb uroe Jumat. Preh woe aneuk di Jakarta, preh woe aneuk di Malaysia, preh woe aneuk di Batam. Nyan lam agama hana geukira gobnyan maté uroe Jumat, walaupun lhok kubu uroe Jumat. Pakon? Kareuna maté uroe hamèh. Nyambung. Meunyoe hana phon nyang babi ni lom. Lôn surat kuncu, sejarah nyang ka mantong. Meunan cit meunyoe maté uroe Jumat. Uroe Jumat tanyoe santri meuninggai. Tapi hana geuseumiyueb uroe Jumat, geuseumiyueb uroe Minggu kareuna preh woe keuluwarga. Walaupun tatanom uroe Sabtu, kareuna meuninggai uroe Jumat, teutap geukira maté uroe Jumat. Kareuna nyang geukira lé ulama, min haitsu pajan maté, bukan min haitsu pajan uroe tamong kubu. Nyambung. Andai kata min haitsu tamong kubu, nyoe mandum nyang peureulèe meuninggai uroe Jumat. Lam gampông nyoe, oh, meuninggai ureueng, uroe meuninggai, uroe rasa, bèk tanom ilèe. Keubah lé manyét lam kokah. Pajan tanom, padahai uroe Jumat. Meuninggai lom uroe Rabu, bèk tanom ilèe, culok lom péh éh lam dipeu. Pajan tanom, uroe Jumat. Kon min haitsu tamong kubu, pajan uroe maté. Diék banjir cukôp raya uroe Jumat. Watèe diék banjir uroe Jumat, dua droe masyarakat gampông tanyoe hana meuninggai nibak uroe Jumat, tapi manyét meurumpok uroe Minggu, teutap meuninggai uroe Jumat, walaupun meurumpok manyét uroe Minggu. Na phôn na? Nyan, keunoe, mak likot. Na galak meuninggai malam Jumat. Likot ku manyét tsunami bukan na? Hai, na galak meuninggai malam Jumat? Galak, malam Jumat nyoe neujép racôn ikoh. Nyan keulebihan malam Jumat, mak meutuah. Toh lom keulebihan malam Jumat. Neupeugah lom lé ulama, sibarangkasoe ureueng inong nyang ka na suami, item teumani istri, item teumani suami, item peutimang suami, maka neupeugah pahala jih neubri lé Allah lagèe neukoh takue 700 droe kafé Israel. Nyang keujeuet awak droe cara bantu Palestina, hana meusti payah jak Palestina, mak. Di rumoh na awak nyan tu. Nambong, tinggai bungoh cukée. Kiban meukelam, na koh kafé takue 700 droe. Alhamdulillah, na, na. Nyang kukoh, ikoh dah bukai lagi. Na bukai lé. Nyan keulebihan hikmah malam Jumat. Woe lom bak keunoe. Nyang keulimong, malam nyang paleng mulia toh lom, malam nisfu Sya'ban, 15 uroe sigohlom trok bulan Ramadhan. Kiban mulia malam nyan, ubé-ubé na amal manusia, keubajikan neupeuék lé Allah, keucuali na padum droe masyarakat nyang hana neupeuék lé Allah. Nyan ukeue tapeugah watèe na, watèe nundang di roti. Woe lom bak soe. Limong malam nyang paleng mulia, Lailatul Qadar, Isra Mi'raj, malam Arafah, malam Jumat, malam nisfu Sya'ban. Kalah dipeutalo lé saboh malam nyang paleng mulia. Toh teungku malam jih? Nyoe keuh nyoe mak meutuah, malam 12 Rabiul Awal. Teungku, soe hebat malam 12 Rabiul Awal ngon malam Jumat? Oh, hana meupat tinggai. Soe mulia teungku malam lahé Nabi ngon malam Isra Mi'raj? Mulia malam lahé Nabi. Soe mulia teungku malam lahé Nabi ngon malam nisfu Sya'ban? Mulia malam lahé Nabi. Hana malam Jumat, hana Lailatul Qadar, hana malam Arafah, hana nisfu Sya'ban. Meunyoe hana mak meutuah malam keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikala lahé Nabi keunoe mak bak 12 Rabiul Awal. Bak watèe nyan Siti Aminah sidroe jatoe geuduek di rumoh. Tiba-tiba trok dua droe ureueng inong mak meutuah ketok pintoe. Geubri saleuem lé inong nyang peurtama. "Assalamualaiki ya Aminah. Wahai Aminah, bèk gata susah, bèk gata gundah, wahai Aminah, aneuk nyang gata kandong meurupakan Nabi akhir zaman." Neutanyong lé Bunda Aminah, "Man ismuki, siapa engkau?" "Aminah, ana Siti Maryam. Lôn adalah Siti Maryam, mak Nabi Isa. Lôn neuutus lé Allah untuk meuneumani gata, wahai Siti Aminah." Geutok pintoe inong nyang keudua. "Assalamualaiki ya Aminah. Wahai Aminah, bèk gata susah, bèk gata gundah, wahai Aminah, aneuk nyang gata kandong meurupakan panglima prang, panglima alam, bansigom donya." "Man ismuki, siapa engkau?" "Aminah, ana Siti Asiah, istri Fir'aun laknatullah. Kamoe ngon Siti Maryam neuutus lé Allah untuk mendampingi gata." Pajan teujadi, mak? Malam lahé na. Dikala lahé lah Rasulullah keunoe u donya, beliau mak meutuah nyang Allah muliakan, nyang paleng aneh tapi nyata. 360 boh patong lam Ka'bah, dua nyang meugah, Lata dan Uzza. Lahé Rasulullah, anco patong. Kiban hebat kan? Lahé Nabi, anco patong. Umat Nabi jipeulara patong, kon aneh. Lahé Nabi, anco patong. Pakon umat Nabi uroe nyoe jipeulara patong? Nyang meukat bajée pakai patong, meukat luweue pakai patong, meukat seumantong juga pakai patong. Tajak lam keudè-keudè, lam toko, nyang meukat bajée aneuk inong pakai patong, aneuk inong putéh pakai jilbab, awak santriwan dicukée. Padahai lagak that nyan. Ka bi saleuem saboh, peusaleuem patong. Padahai Nabi ka lheueh neupeugah, "La tadkhulul malaikah baitan fihi kalbun wala suratun." Han geutamong malaikat lam saboh-saboh rumoh, lam saboh-saboh gampông, apabila lam gampông nyan, lam rumoh nyan na patong dan asèe. Jadi, cok asèe lé ulèe ni. Ladôm hana patong boneka, boneka hana dara satu hati. Na boneka, na boneka teuma bubuk, teungku ka teuma bubuk lom. Meunyoe awak meukawen, peugah payah meukeumét tum teuma bubuk. Ladôm teuma boneka gitu. Nyang keujeuet nyang na boneka lam gampông nyoe, teungoh beungoh, cok peusaho boneka, peuduek ateueh meja. Ateueh meja peuduek. Kon na parang nyang yak-yak tateueng, cok lakèe parang jak, dong meunoe. Meunoe dong. Boneka ikeue, parang bak jaroe kheun bak boneka. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Itu boleh ni nak gambar. Ye, ye, ye. Parang bak jaroe. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Betul lima. Betul, betul, betul. Parang bak jaroe. Sekarang ku ta, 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 ku ta, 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 ta. Cok boneka tak jadi. Biar hana malaikat. Ladôm com boneka, keupeue tacom boneka? Khieng maté dulu khieng. Hai, ulama ka lheueh geupeugah com-com bagi limong. Keupeue tacom boneka? Deungoe keunoe, com-com geupeugah lé ulama bagi limong. Deungoe keunoe santriwan. Bèk com cewek, muka kami, kami, kami ngecom. Ciuman ada lima macam. Pertama, ciuman rahmat itu terjadi pada anak kita. Kedua, ciuman mulia itu terjadi pada orang tua. Ketiga, ciuman petinggi itu terjadi pada tangan raja. Keempat, ciuman ibadat itu terjadi pada Hajar Aswad. Kelima, ciuman syahwat itu terjadi pada wanita. Lima boh lôn com-com. Nyang peurtama ciuman syahwat pat terjadi pada wanita. Di aneuk agam ada nama malam minggu cok HP Android, kirim WA, "Adik, sepatah kata kulayang untukmu, oh adindaku. Siang dan malam selalu kubayang wajahmu. Sekali kutengok, dek, janok rasa susu. Sekali kupandang, si gantang abih bu. Sekali tak berjumpa, dek, rasanya satu minggu, oh, dek, mulu. Engkau dicom bak ju, ikeh dicom bak u." Terkadang leman, oh, dari leman kirim rumah. Ya, nyang geunyambut ciuman syahwat. Bukai leman. Yang kedua, ciuman ibadat. Pat terjadi pada Hajar Aswad. Aneuk, gata aneuk santri bèk susah gelisah, itu ada beda wah peugah. Tanyoe singoh insya Allah akan taék haji insya Allah. Pajan mak tacom Hajar Aswad watèe tajak u tanoh suci. Teungku lôn hana kujak u tanoh suci, teungku nyang na kujak u tanoh abeng, u tanoh mirah, peue kucom? Oh, com aspal lé bak jalan. Nyang keulhèe ciuman peue lom adalah ciuman petinggi, pat terjadi pada tangan raja. Geutreun orang nomor satu di negara geutanyoe, yaitu Yang Mulia Bapak Jokowi, com jaroe. Geutreun Bapak Indofa Gubernur, com jaroe. Geutreun Cik Man Bupati tanyoe, com jaroe petinggi. Geutreun Pak Camat, com. Pak Geuchik, com. Com jaroe Pak Geuchik. Pajan tacom jaroe Pak Geuchik, mak? Watèe bayeue péng BL. Nyang bukai deh. Nyang keupeuet ciuman peue lom adalah ciuman mulia. Pat terjadi pada tangan orang tua. Nyan akhé dakwah. Buah rumoh ya Allah. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Sehat, Neuk? Ceurit, udah nyoe ya, Neuk. Com jaroe mak, com mulia. Nyang keulhèe, nyang keulimong ciuman peue lom adalah ciuman rahmat. Pat terjadi pada anak kita. Aneuk nyang gohlom balek 15 thon u yup, 15 thon, 14 thon, 10 thon, 7 thon, 3 thon, sibuleuen, 2 buleuen. Sigoe tacom, neupeugah lé ulama, neubi pahala lé Allah 70. Nyoe binong umpama aneuk teuh. Oh, binong. Nyoe aneuk teuh binong. Buku cek that nyoe balahi di dua kuah. Ya, sigoe mak tacom siat Allah bi pahala 70. Oh, binong. Mah 70. Mah, 70 tambah 70, 140. Mah, 210. Bak boh lolo sigoe. Mah, penuh meuramah. Dan kalau nyang keuneuk ciuman dia. Ék moto com sinyak, ék Honda com sinyak, ék tangen com sinyak, jak becak com sinyak. Dah pala Nabi Allah nyoe tacom, nyoe tacom sinyak mak. Seupôt-seupôt daerah nyoe ka lagak that lé seupôt mak kan? Na gantoe-gantoe lagak that. Cek tangen. Ih, dah groh, groh, ih, aneuk lalu mu. Ya, meutangen, lalu mu bahagia tu. 3 buleuen baru aneuk lam leumô. Jaroe uneuen mak seutang nun, jaroe uneuen mak sinyak. Iya, na gerak ma 70, hana kalau ke. Ma 140, ma 410, ma pai nang lông, siboh sinyak meuninggai. Nyan lé tapala. Ureueng agam pih sinyak sigoe-goe. Wahai glé, wahai, wahai blang, wahai, wahai gantoe, wahai, wahai keureuja, wahai, wahai rumoh, peulayu, pukul lagak aneuk tanyoe mak. Watèe thon lam kayém geupeulahé lé Allah, sineuk pukul lagak aneuk agam. Watèe putéh klin lagak lasée, pukul lagak. Baru, ya, com layun panyoe bai teungku 70. Ma, 70. Pai dia ni meugaluh ni nang pakon. Meseyah ngon kawat aja mesey kau. Lagèe mesey kompeni Belanda keuneubah ilmu. Nyan kalau nyan bang geubagi macam-macam limong. Kembali ke pokok masalah, lahé Nabi, anco pa mulia that-that mak meutuah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet keu tanyoe santriwan santriwati dan mak ulôn tuan, pertahankan beujeuet keu agama Islam dan beujeuet umat Muhammad. Na rencana teubiet? Oh, na rencana teubiet? Na rencana teubiet agama Muhammad? Hana, han kupatéh, idong kan ka teubiet. Han kupatéh, han kalau acah mencurigakan. Ijak aju awak organisasi Kristen, misionaris, kota Bidurong mak. Ijak awaknyan mak nyang paling gasien lam gampông, gasien kiban, gasien meunteng paneng. Kiban gasien meunteng paneng. Hana leumo, hana kaméng, hana honda, hana daging. Gob gasien. Ijak aju. Assalamualaikum, Bu. Salam. Kami budak di Medan, Bu. Ada apa? Kami misionaris, Bu. Kalau ibu masuk agama kami, agama Kristen, Protestan ataupun Katolik, kami kasih uang untuk ibu 100 juta. Jadi orang, han! Ikeu ngon kamoe lo mandi 1 juta makai keunan. Ibu, kamoe jok péng 200 juta kiban? Han! Kamoe lo, han. Ibu, kamoe jok péng 200 juta kiban? Han! Kamoe lo, 100 juta, saboh miliar kiban? Hom! Ho, ho, tu ayu lah. Agama yang paling mulia agama Muhammad. Nyoe kon. Sabe-sabe jilakée di seumayang bak seulaweuet. Ya Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, di sinan neupreh, oh ya Muhammad, neubri syafaat keupada kami. Nyan seulaweuet ureueng lawét nyoe. Yoh rawai rancang Nabi. Nyang keujeuet watée dalam seulaweuet, dalam lakée, bèk ancam. Peue lôn rancang Nabi awai. Na tadeungoe? Meusalah bawang meunasah tu. Ya Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, nyoe han neupreh, nyoe han neupreh, nyoe han neupreh. Keupeue taancam Nabi, nyoe han neupreh, beutôi lé kamoe, nyoe han neupreh, nyoe neupreh lôn jeuet. Bèk, bèk mayang lôn, bèk. Nah, nyan jangan ancam. Adak tameudoa nyoe bèk ancam Allah. Cara meudoa ka lheueh peugah kitab. Duek dari dua boh faham meunoe duek. Aneuk jaroe meunoe. Abéh tameudoa, aneuk meudoa keu ureueng syiek gampông. Aneuk meudoa keu muka. Aneuk watèe abéh meudoa, meunoe. Abéh tameudoa, meunoe jaroe. Hana payah kalon langèt. Ya, meunoe bukeusyueng. Ya Allah, neupeumudah raseuki ureueng syiek lôn. Beuna peue geukirém keu lôn, ya Allah. Abéh meudoa rhom ka. Tapi ladôm ureueng meunoe, abéh doa, Al-Fatihah, upi ya. Nah, keupeue ta upi ya, keupeue ta upi ya? Aneuk cara meudoa jih beuringkas. Ya Allah, neubri ureueng syiek lôn beumudah raseuki, beupanyang umu dalam ibadat, neubri raseuki nyang haleue geukirém keu lôn u dayah. Mana mantong? Geutanyoe nyang santriwati meudoa beuna jodoh na jih hana payah rincian that. Neubri ya Allah, beurumpok teungku saboh, beulagak, beuganteng, beukaya, beumanis, beuna moto, beuna moto lom ya Allah, hana meumesé. Hana payah lah. Neubri ya Allah jodoh yang terbaik bagi lôn. Kamoe kan? Makanya umat Muhammad yang paling mulia. Nyang keujeuet bèk hina-hina umat Muhammad. Dan tanyoe hanjeuet hina-hina Nabi. Na ureueng nyang hina Nabi teungku, dong. Toh hina Nabi. Termasuk kartunis. Na deungoe? Kartunis lahé di Swedia. Thôn 2007, kartunis pernah digambar kartun Nabi, badan-badan asèe, ulèe-ulèe Nabi, peubuet lé kartunis laknatullah nyan. Thôn 2007. Sehingga ureueng Islam nyang na di Eropa peue kheun, sibarangkasoe jitempoh takue kartunis hadiah bak lôn similiar teungoh. Nyan kalon, lagèe hadiah lawét nyoe nah. Sibarangkasoe nyang tempoh Abu Syik ureueng gasien, hadiah bak lôn 100 juta. Tapi hana saboh lom, ilôn deungoe preh-preh lagèe nyoe. Memang tu. Memang lôn ureueng aweuek, Abusyik nyan berarti kon dukungan nyang mau. Lagèe nyan tu. Abi, Walid Yusri, di Laweueng saat nyoe di Pidie adalah nyang paleng le santri, nyang paleng kong agama Islam, nyang paleng kong syariat di Laweueng kecamatan tu. Santri i kamoe terdiri limong peuet boh, lhèe boh mukim. Lhèe boh mukim desa 18 boh. Santri nyang mondok u luwa, u Mudi, u Lakiki, u Seulimeum, 1300 boh. Kon célék-célék lagu. Teuma lahé Abusyik bak Teungku. Oh, nyoe nyang padahai mangat that lé. Hai, apa Nabi bak Teungku? 10. Ya kan? Nah, Abu Thalib pun aneuk 10. Termasuk ayah Nabi. Abu Thalib. Ha? Tapi walaupun na apa Nabi, na nyang Abu Lahab apa? Ha? Dum apa Nabi jeuet Abu Lahab, apalagi jadi bak ulôn tuan nyang mungkin aneuk murid banyak kan? Makanya, meunyoe woe Abusyik orang-orang lé pada Tuhan, nyang mudong bak jam tengok. Kamoe lôn ilmu. Meunyoe ada tanya, insya Allah siap. Ya, makanya maksud tu Abusyik hana kompok. Dua tujoh minyak, ai dua tujoh, burung tujoh kompok nyan. Ya, makanya ureueng sidom tuah yang Allah muliakan, bèk hina-hina Nabi. Kartunis dihina Nabi, dipeugah karton keu Nabi, thôn 2007, tapi barosa ureueng sidom tuah yang Allah muliakan, thôn 2021, bak 10 Oktober, kartunis mupok moto, utak, badan hancô ke aspal. Nyang ka dihina Nabi. Bèk macam-macam hina Nabi. Toh lom ureueng nyang dihina Nabi. Termasuk Sukmawati yang ada di Jakarta. Nan tulis Sukmawati, mak. Tipe adik. Adik Kak Mega, kan? Kak Mega nan tulis, oh, lagi mana pocong. Sukmawati ureueng nyang pinah agama, dari agama Islam dipinah agama non-muslim. Auzubillah min dzalik. Woi, bukan Sukmawati. Yang berjuang di tahun 20-an bukan Rasulullah, tapi almarhum Soekarno. Nyang sakét lom juga. Pancasila dengan Al-Quran lebih mulia Pancasila, lebih merdu Pancasila, lebih hebat Pancasila, lebih syahdu Pancasila. A'udzubillah min dzalik. Meunan dipeugah lé Sukmawati Mangko. Begitu. No? Tanyoe hana iseumayang, jeuet mat Quran. Hai, tanyoe hana iseumayang, hana udhu, jeuet mat Quran. Pancasila, Pancasila nan tuléh ureueng. Na teuingat watèe di sikula mak jameun geupeudong uroe sini di keupala. Na teuingat? Hai, na teuingat watèe lôn hana teuingat, awak hana teuingat, na teuingat? Hai, mandua hana teuingat, peudong uroe sini. Siap! Gerak! Satu, ketuhanan Yang Maha Esa. Dua, keberadaan dan adil dan beradab. Tiga, keadilan sosial. Aduh, beli kedua aku. Ada wahai. Peunama, ipeugah lé Sukmawati, Al-Quran ngon Pancasila leubeh mulia Pancasila. Hana iseumayang, jeuet mat Quran. Hareuem mat Quran hana iseumayang. Pancasila apa? Jeuet kata boh. Nyoe kon hina Pancasila. Pancasila kebanggaan ureueng geutanyoe Indonesia. Ureueng Indonesia, ureueng Aceh, ureueng Indonesia. Nyan kebanggaan tanyoe. Cuma tapeugah perbandingan nyan, nyoe peugah mulia Pancasila ngon Al-Quran. Nyan kon nunggu. Hai, Rina. Tanyoe teungoh jeuet mat Quran. Pancasila? Apa kena? Ne? Awak tanyoe teungoh junub, jeuet mat Quran. Pajan kamoe junub malam? Awak tanyoe teungoh nifas, teungoh darah nifas, jeuet mat Quran. Pajan nifas, eh? Tanyoe teungoh meujunub, hana iseumayang, teungoh halangan, nifas, wiladah, hareuem mat Quran, hareuem. Lalu ada orang hareuem mat Quran, han geumat. Na bangai kawan. Gak cok jam brok lam lapék. Lam lapék Quran gak mat, no? Nyan sama aja amal. Laén lom penting. Lagèe man, punya salah Nabi dia berubah. Watèe tabaca Quran, taboh babah, nyan tu iboh. Babah suci, tapi nyan sesuatu yang didoakan. Teungoh tabeuet, "Qalu ta'budun." Maka beh iman. Oh, babah hana lé, eh? Ha, lom Quran, lom. Iya babah taboh dalam Quran, ya Allah, ya Karim. Itu mah hukum. Boh babah Quran hukum ni. Huköm. Meunyoe geupeugah lé gurèe lôn tuan Abu Zulbahri lôn, hareuem boh babah lam Quran. Ladôm dong di sampéng. Ada makan lom lé, curok lé jaroe lam babah nyoe. Lom. Bèe, mulia that Al-Quran. Mukjizat Nabi nyang paleng rayeuk lam donya nyoe toh. Al-Quran. Toh tanda teungku Al-Quran mukjizat Nabi nyang paleng rayeuk, nyang paleng hebat, nyang paleng mulia. Al-Quran dipeutreun lé Allah di nanggroe Arab dan berbahasa bahasa Arab, beutôi? Yang sebenarnya, yang seyogyanya, yang sepantasnya, yang bisa menghafal Al-Quran, yang bisa membaca Al-Quran, orang-orang yang tinggal di Arab, Dan orang-orang yang berbahasa-bahasa Arab beutôi, tapi lahé di Cina, bahasa-bahasa Cina, uroe-uroe bahasa Cina, hayya, hayya. Bahasa Cina. Tapi na Muslim Cina bisa menghafal dan bisa membaca Al-Quran, beutôi? Lahé di India, bahasa-bahasa India, na Muslim India yang bisa menghafal Al-Quran. Bahkan kon Al-Quran tok dihafai. Zabur, Taurat, Injil. Lagèe contoh, Profesor Doktor Zakir Naik, awak India, bisa menghafal Al-Quran. Nyang aneh lom, lahé di Aceh, Lhoksukon, kuman gampông nyoe, bahasa-bahasa Aceh, tapi na Muslim tanyoe nyang bisa menghafal Al-Quran, beutôi? Bangai-bangai that geutanyoe agam, Kulhu lewat man? Lewat, Qul Huwallahu Ahad lewat. Lewat Qul Huwallahu Ahad, bangai-bangai that. Ha, keujeuet Qul Huwallahu Ahad nyan kupah, jak buet keunoe bak gurèe, mita bak Walid Yusri. Nyan bagian Qariah, bagian irama nyan. Meunoe tajwid. Qul huwallahu ahad. Beuna qalqalah. Beuna qalqalah? Toto. Ha. Kiban baca jih? Meunyoe maté ba, maté ba, teuntèe ka na beuet. Meunyoe maté dai, maté dal, teuntèe na deuk. Meunyoe maté qaf, maté qaf, teuntèe na qu. Meunyoe maté jim, maté jim, teuntèe na jeuk. Kalau han, maté jak, maté bib, maté jim, na jeuk. Wai jeuk, ha, na jeuk. Meunyoe maté ba, na beuet. Tabbat yada Abi Lahab. Ha, na beuet. Meunyoe maté qaf, na qu. Ha, wa qad. Ha, meunyoe maté dal, na deuk. Qul huwallahu ahad. Nah, meunoe kali. Jadi, malah dalam punya, dalam santriwan punya, oh, maté dai na deuk, maté dai na deuk, maté dai na deuk. Malah tengok ni kan, ureueng gampông nyang luwa juga sama dia. Itu kenduri lom. Qul huwallahu ahad. Deuk. Bukan lebih mulia dah, oh, ini. Ah, makanya meurunoe-meurunoe kata lah. Bukan lé, mulia that-that Al-Qur'an. Teuma tabaca Quran ngon tahafai le pahala tabaca lé. Tabaca Quran na pahala dua. Yang pertama pahala baca, yang kedua pahala kalon. Mata neujok lé Allah, beuseuring tabaca Quran. Meunyoe tahafai Quran saboh pahala, pahala hafai hana pahala kalon. Beutôi? Dia mahu. Yang kedua, tengok. Lôn tuan di Seulimeum jak beuet, ateueh nama buleuen puasa di Seulimeum. Sideh ateueh nama buleuen puasa, jak ai kamoe daerah Seulimeum jak imum. Teungku imum nyang na daerah Seulimeum paleng muda 70 thon. Paleng muda 70 thon, na nyang 70 thon, na nyang 100 thon. Watèe jak meunasah, watèe geujok cok lam culok ka geutak sigoe. Kok dua-dua imum. Nyoe, kok dua-dua, nyang geumeuseulaweuet le salah ngon beutôi. Ya Rasulullah Muhammad, aneuk Rasulullah Muhammad. Muhammad aneuk Rasulullah, bang. Idang masyarakat Muhammad aneuk Rasulullah, Rasulullah tu aneuk. Nyang dua-dua imum. Nyang lôn peureulèe peugah, meunyoe tanyoe hana tahafai Quran, hana tabaca, jeuet baca lam seumayang. Aci kalau di Arab. Ada nama geuda imum, kita kursi, perlu Quran sempit. Jeuet teungku, sa teungku kan? Sa, ma khusyuk ureueng. Di Seulimeum ada nama kapasa, geucok papan tuléh bang cit. Papan tuléh, geulhat di komite. Di komite geulhat. Geutuléh ayat pendek, Alhakumut Takatsur, Wal Asri, Alam Tara Kaifa, Anan Lom, Al-Qul Ya Al-Kafirun. Seurang-seurang, seurang kalau ni apa wajib? Allahu Akbar. Kalau ni apa menulis? Qul ya